Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Hais zoo li kuv, zoo li kuv, zoo li peb txoj kev ua txij mus tuaj, lawv ua nkawm nyob lawv ntiaj teb ces, os niam twb tsis yog txoj kev os tso dag mus tuaj lawv tso luag. Niam twb yog Vajtswv los yog tus muab ua lub neej nyob ces, koj mloog kuv tej lus npliag, kuv mloog koj tej lus qhuas, thiaj li yuav ua tau ib yim neej nyob lawv ntiaj teb no tsheej. Lawv niam mus ib cuag no tig yuav, cas peb txoj kev ua txij mus tuaj lawv ua nkawm nyob lawv ntiaj teb ces, twb tsis yog txoj kev ua pleev mus tuaj lawv ua yim os. Niam twb yog Vajtswv los yog tus tsim ua lub neej nyob ces, koj mloog kuv tej lus qhuas, kuv mloog koj tej lus npliag, thiaj li yuav ua tau ib yim neej nyob lawv ntiaj teb no tsheej. Lawv niam mus ib yim no tig yuav, cas peb txoj kev ua txij mus tuaj lawv ua nkawm ces, nim yuav pw lawv niam mus ib txaj es rau lawv niam mus ib ncoo, leej niam los yuav tau ua lub siab khaub ncaws hauv, leej txiv los yuav tau ua lub siab kom zoo, thiaj li yuav tau txais Vajtswv txoj koob mus txoj hmoo. Noj qab mus tuaj los nyob zoo, cas peb txoj kev ua txij ua nkawm ces, nim yuav pw lawv niam mus ib ncoo es, koom lawv niam mus ib txaj hauv, leej niam los yuav tau ua lub siab zoo es, leej txiv los yuav tau ua lub siab khaub ncaws hauv, thiaj li yuav tau txais Vajtswv txoj koob mus txoj hmoo es, noj qab mus tuaj lawv nyob kaj, Vajtswv txoj lus ces Nim yuav qhia lawv tus tawv rau cov uas yog txiv tiag. Yog nim xav ua lub neej es muaj lawv koob meej mus nto npe, nyob lawv ntiaj teb ces nim yuav tau hlub nim pom lawv nim seb ib yam li nim hlub lawv nim lub cev os. Vajtswv txoj lub cev nim yuav qhia lawv tus tawv rau cov uas yog niam tiag. Yog nim xav ua lub neej es muaj txiv muaj nkawm nyob mus kom txog hnub laus, ces nim yuav tau fwm nim tus txiv nraug vauv ib yam li nim fwm nim lub taub hau. Vajtswv txoj lus nim yuav qhia tseg tiag, yog leej twg xav tau Vajtswv txoj koob mus txoj hmoo nyob lawv ntiaj teb ces khaws li Vajtswv txoj lus nyeem tus tawv tuaj rau nruab siab, yuav ua tau lub neej zoo puav tas li ntua tsob ntoo txawm tuaj rau ntawm ntug dej ho, tes nploog los yuav hla tshiab thawm niam thawm xyoo es txiv tus txiv los txiv yuav rau lawm tes niam sib niam. Vajtswv txoj lus ces nim yuav qhia tseg tiag, yog leej twg xav tau Vajtswv txoj koob mus txoj hmoo nyob lawv ntiaj teb ces khaws li nkaus Vajtswv txoj lus nyeem tus tawv tuaj rau nruab plawv, yuav ua tau lub neej zoo puav tas li ntua tsob ntoo txawm tuaj rau ntawm ntug dej ho, tes nploog los yuav hla ntsawg thawm niam thawm xyoo es txiv tus txiv los txiv yuav rau lawm tes niam sib zawg no tib yuav npom yam kwv sib luag. Nyob zoo peb ib tsoom sawv daws ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe, ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv pub rau peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Mas thiab cia siab hais tias koj thiab tsev neeg yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es ua Vajtswv tsaug rau lub sij hawm no uas peb tseem muaj sij hawm tau tuaj sib ntsib thiab tuaj sib cog kawm Vajtswv txoj lus ua ke txhawv dag txhawv zog, es zoo siab txais tos peb sawv daws. Es Vajtswv txoj lus zaj kuv yuav coj tuaj peb kawm hnub no nyob rau hauv phau ntawv Filipis. Es Vajtswv txoj lus zaj no yog ib zaj uas txhawb tau kuv lub zog kawg nkaus, kuv muaj kev cia siab tias yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog ib yam nkaus li ntawd thiab. Es Vajtswv txoj lus zaj no yog hais txog txoj kev zoo siab thiab txoj kev thaj yeeb hauv peb tus Tswv Yexus. Es ua ntej kuv yuav coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb los kawm Vajtswv txoj lus, ces kuv coj peb sawv daws es peb koom siab ua ke peb thov Vajtswv rau peb yuav kawm Vajtswv txoj lus nyob rau lub sij hawm no. Txiv Vajtswv ntuj, peb tus Tswv Yexus, me nyuam thov ua koj tsaug rau Lub sij hawm no koj pub rau peb muaj lub sij hawm tau los sib txhawb zog los ntawm koj txoj lus. Es hnub no me yau coj koj txoj lus ntawm phau ntawv Filipis los rau peb sib cog kawm ua ke. Es Vajtswv, me yau tus kheej yog neeg txhaum xwb, me yau vam khom koj, thov koj pab rau peb sawv daws, thov Vaj Ntsuj Plig coj peb kom tej lus peb kawm no yuav yog tej lus uas tseeb uas ntawm koj txoj lus qhia peb thiab me yau yuav hais tau qhov tseeb ntawm koj txoj lus xwb raws li koj lub siab nyiam, kom txhawb tau peb sawv daws zoo zog thiab qhia qhov tseeb rau peb sawv daws paub lub neej li cas hauv txoj kev ntseeg. Es muaj peb cov ntseeg sawv daws thiab koj txoj lus hnub no peb yuav kawm tso rau ntawm koj. Tswv Yexus, thov koj tshem tej kev phem dab Ntxwg Nyoog kom txav deb ntawm peb sawv daws txhua tus uas peb yuav kawm koj txoj lus hnub no. Es thov pub txoj kev muaj yeej rau peb thiab lub siab tu rau peb uas yuav los kawm koj txoj lus. Es Vajtswv, peb ua koj tsaug es peb koom siab tuav peb tus Tswv Yexus lub npe thov tej no. Amees. Mas peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Filipis ntawm tshooj 4 nqe 4 txog nqe 7 uas kuv yuav coj peb los kawm ua ke. Uas Vajtswv txoj lus zaj no, Povlauj tau qhia txog qhov uas tseem ceeb heev txog kev zoo siab hauv Vajtswv los yog kev thov Vajtswv thiab kev thaj yeeb hauv Vajtswv rau peb sawv daws los yog rau cov ntseeg hauv Filipis. Kuv yuav coj peb los kawm zaj no ua ke uas nws muaj plaub yam los yog plaub lub ntsiab lus me ntsis rau peb los kawm ua ke. Es kuv coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Filipis tshooj 4 qhov no ntawm nqe 4 mus txog nqe 7 qhov ntawd uas hais li no hais tias, cia li xyiv fab rau hauv tus Tswv txhua lub sij hawm. Kuv rov hais dua tias cia li xyiv fab hlo. Cia li ua lub siab mos siab muag tshwm los rau sawv daws. Tus Tswv nyob ze lawm. Tsis txhob txhawj rau ib yam dab tsi, tiam sis cia li taij thiab thov thiab ua Vajtswv tsaug, qhia txhua yam uas koj cheem tsum rau nws paub. Mas Vajtswv txoj kev siab tus uas ntau dua li neeg nkag siab tau yuav tsom kwm nej lub siab thiab nej tej kev xav cia rau hauv Yexus Khetos. Peb tsoom sawv daws, Vajtswv txoj lus qhov uas kuv tau coj peb nyeem tag los no ntawm nqe 4 txog rau nqe 7 qhov no, nws yog ib qho Vajtswv txoj lus hauv kuv lub neej uas txhawb tau kuv lub zog kawg nkaus li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav muab coj los rau peb sawv daws sib cog nyeem ua ke, saib ua ke txhawb peb sawv daws lub dag lub zog, qhia Vajtswv txoj lus qhov no rau peb tau paub ua ke. Es Vajtswv txoj lus qhov ntawm no lub ntsiab lus yog hais txog txoj kev zoo siab thiab txoj kev thaj yeeb hauv peb tus Tswv Yexus Khetos uas muaj rau peb sawv daws. Yog li ntawd, ntawm yam ib uas kuv coj peb los kawm ua ke no yog hais txog kev zoo siab hauv tus Tswv uas nyob rau ntawm nqe 4. Vajtswv txoj lus qhov no qhia tias cia li zoo siab hauv tus Tswv txhua lub sij hawm. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub tias txoj kev zoo siab no tsis yog los ntawm tej nyiaj txiag uas peb muaj ntau los yog muaj nplua mias, lossis los ntawm tej xwm txheej lwm lwm yam. Tab sis mas txoj kev zoo siab uas Vajtswv txoj lus tau hais qhov no yog qhia rau peb paub hais tias yog txoj kev zoo siab uas los ntawm kev paub Vajtswv thiab nyob ze Vajtswv. Qhov ntawd yog ib txoj kev zoo siab tseeb tiag uas yuav ua rau koj muaj txoj kev zoo siab tiag thiab yuav pab tau koj, yuav txhawb tau koj mus tag koj ib sim neej. Vim li cas hais li ntawd? Vim rau qhov hais tias txoj kev uas koj nkag siab thiab koj paub Vajtswv tus dej siab los yog Vajtswv txoj lus qhia, Vajtswv lub siab nyiam rau koj, Vajtswv txoj kev hlub tseeb tiag rau koj, qhov ntawd nws yuav yog ib qho uas yuav ua rau koj muaj kev zoo siab ntau dua thiab yuav pab tau koj. Es txoj kev zoo siab tseeb tiag ntawd, txawm peb lub neej peb yuav ntsib teeb meem los peb tseem zoo siab tau rau hauv tus Tswv. Peb tseem ua Vajtswv tsaug tau thiab peb tseem nyob tau uas yuav hla tej teeb meem ntawd kom dhau mus, vim rau qhov peb tso siab rau Vajtswv. Vajtswv txoj lus tau hais txog nyob rau ntawm phau ntawv Mathais hais tias nej tsis txhob txhawj txog tag kis, rau qhov tag kis nws yeej muaj kev txhawj txaus rau tag kis lawm. Yog li ntawd qhov no Povlauj thiaj tau hais tias kom peb cia li zoo siab rau hauv tus Tswv, thiab hais ntxiv hais tias kom peb cia li zoo siab rau hauv tus Tswv. Peb saib ntxiv ntawm nqe 2 uas nyob rau ntawm nqe 5 qhov ntawd, uas ntawm lub ntsiab lus ob hais tias ua siab mos siab muag. Uas ntawm nqe 5 hais tias nej yuav tsum ua siab mos siab muag rau txhua tus, tus Tswv yuav los sai sai no. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub tias kom cia peb txoj kev siab mos siab muag tshwm rau sawv daws pom, es cia peb txhua tus ua siab ntev thiab tsis txhob chim sai. Qhov no yog qhov ib. Qhov ob yog kom peb cov ua ntseeg peb paub zam txim thiab hlub lwm tus. Qhov peb, vim tus Tswv nyob ze lawm, thiab kom peb paub hais tias Vajtswv pom peb lub neej. Yog li ntawd peb yam no thiaj li ua kev paub los yog ua kev kawm rau peb xyaum ntawm peb lub neej, uas qhia rau peb paub hais tias peb yuav tsum coj tus cwj pwm zoo rau hauv peb tsev neeg, lossis hauv ib tsev neeg hauv tus Tswv Yexus, los yog tom lub tuam tsev, thiab rau zej zog kwv tij sawv daws ob cag uas tseem tsis tau paub Vajtswv ib yam nkaus li ntawd thiab. Yog li ntawd qhov no kuj yog ib qho yooj yim hais, tab sis mas nws kuj yog ib qho tsis yooj yim ua rau peb cov ntseeg uas yuav xyaum yuav kawm yuav ua yuav coj thiab. Es thov Vajtswv pab rau peb sawv daws kom peb yuav tsum ua tau. Yog yuav muab hais txog peb kev ua neej ces peb yeej muaj teeb meem ntau yam ntau tsav nyob rau hauv peb kev ua neej li thiab. Mas tej ntawd mas kuj ntxhov hnyo tsis paub xyov yuav hais li cas, es cia peb los kho peb tsev yim neej ua ntej, kom nws thiaj li yuav yooj yim rau peb uas yuav ua rau sab nraud thiab. Vim nyob rau hauv peb tsev yim neej ces nws kuj muaj teeb meem ob peb yam li zoo xws hais tias tej zaum koj yog tus uas paub Vajtswv, koj zam lawv los lawv tsis paub ces lawv tsis zam koj li thiab. Ces ua mus ua los ces koj nyob tsis tau nrog lawv ces koj tawm ntawm lawv los yog koj ua qee yam qee tsav uas koj txav ntawm lawv, ces lwm tus yuav tias koj yog tus phem rau qhov koj yog tus xub tawm ntawm lawv los yog koj yog tus xub ua yam no yam tod no ces koj twb paub Vajtswv cas koj ho ua li ntawd no ces koj yuav yog tus txhaum thiab yuav ua rau lwm tus pom tias koj tsis zoo thiab los muaj li thiab. Mas teeb meem ntxhov hnyo peb lub tsev yim neej li peb ib tsoom sawv daws. Ntawm kuv tus kheej los kuv yeej tau ntsib tej ntawd li lawm thiab. Yog koj yog ib tug uas tau kawm Vajtswv txoj lus los yog koj ib tug uas qhia Vajtswv txoj lus los yog koj yog ib tug ua ib teg hauj lwm nyob rau hauv pawg ntseeg, ces luag yeej muab koj cem piv zias rau Vajtswv lub npe xwb, hais tias koj twb paub Vajtswv cas koj tseem ua li ko thiab. Yog li ntawd qhov no kuj yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Tsis hais lwm tus sab nraud cem los yus tsev yim neeg cem yus ua ntej loo ntag. Yog li ntawd hauv peb tsev yim neej txhua tus yuav tsum muaj kev hwm Vajtswv thiab ib leeg paub zam ib leeg, ib leeg paub hlub ib leeg, ib leeg paub zam txim rau ib leeg mas sawv daws thiaj li yuav coj tau lub neej zoo. Ho yog hauv tsev yim neej ib tug paub ib tug tsis paub no ces lub neej yeej ntxhov hnyo li thiab, yeej yog ib qho nyuaj kawg. Tej zaum lwm tus sab nraud tsis paub ces tus uas paub Vajtswv hauv tsev yim neej yuav yog tus uas tau ev lub nra hnyav. Es tej no yog tej uas peb ntsib dhau los ua ib qho kev kawm paub rau peb kom peb yuav ua li cas kho tej no ntxiv. Li cas los peb yog ib co ntseeg Vajtswv lawm, nco ntsoov Vajtswv txoj lus coj los coj hauv peb lub neej, cia Vajtswv txoj kev cai nyob rau hauv peb lub siab thiab xyaum ua kom tau li ntawd, es peb thiaj zam dhau tej kev phem kev tsis zoo, dab ntxwg nyoog thiaj tsis muaj feem rau peb lub neej. Es cia peb txhua tus uas ntseeg hauv Vajtswv, ib leeg ua siab mos siab muag rau ib leeg hauv txoj kev siab ntev, txoj kev sib zam txim sib hlub. Vim lub sij hawm twb tsis tos lawm, lub sij hawm twb yuav tag, twb ze uas peb tus Tswv Yexus yuav rov qab los lawm. Yog li ntawd kom peb txhua tus yuav tsum tau ceev faj thiab npaj peb lub neej kom zoo kom txhij ntawm peb tus kheej. Yam peb kuv coj peb saib ntxiv uas nyob rau ntawm nqe 6 hais tias, tsis txhob txhawj tab sis cia li thov Vajtswv. Uas kuv coj peb nyeem ntawm nqe 6 hais tias, nej tsis txhob nyuaj siab rau ib yam dab tsi hlo li. Thaum nej thov Vajtswv, nej cia li qhia txhua yam uas nej xav yuav rau Vajtswv, thiab thaum nej thov, nej yuav tsum nco ntsoov ua Vajtswv tsaug. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb paub hais tias kom peb tsis txhob txhawj txog ib yam dab tsi hlo li nyob rau hauv peb lub neej, txawm yog peb yuav ntsib tej uas zoo li cas. Tab sis Vajtswv txoj lus qhov no qhia tias kom peb cia li coj tej ntawd coj mus thov Vajtswv los yog coj mus tham qhia rau Vajtswv. Es thaum muaj kev txhawj ntawd ces coj mus thov Vajtswv, qhia txhua yam rau Vajtswv nrog rau kev ua Vajtswv tsaug. Mas Vajtswv txoj lus qhov no tab tom qhia rau peb paub hais tias, yog hais tias peb txhawj ces yuav ua rau peb lub siab nws tsis tus, yuav ua rau peb muaj kev nyuaj siab ntxhov siab rau tej ntawd, tsis muaj txoj kev kaj siab rau tej ntawd, lub siab ywj fab ywj fwj, lub siab tsis tus. Qhov ob tuaj, peb yuav tau thov Vajtswv es muab txhua yam ntawd tso rau Vajtswv. Es peb yuav tsum paub tso siab rau Vajtswv thiab tso txhua yam rau Vajtswv nrog rau koj txoj kev ntseeg. Es Vajtswv txoj lus tau qhia ntxiv ntawm lub ntsiab lus 4 uas hais txog tias kev thaj yeeb los ntawm Vajtswv los uas nyob rau ntawm nqe 7, uas qhia rau peb paub hais tias thaum uas peb muab peb txoj kev txhawj ntawd tso rau Vajtswv lawm, ces Vajtswv txoj kev thaj yeeb los yog txoj kev thaj yeeb los ntawm Vajtswv yuav tswj peb lub siab thiab peb tej kev xav cia rau hauv Vajtswv. Es txoj kev thaj yeeb no Vajtswv thiaj yog tus muab tau rau peb, tsis yog tib neeg. Es Vajtswv yuav tuaj muab txoj kev thaj yeeb rau koj, qhov no yog qhov ib. Qhov ob, yog Vajtswv yuav pub rau thaum uas peb tso siab rau Vajtswv lawm. Qhov thib peb, nws yuav zov peb lub siab thiab peb tej kev xav cia rau hauv nws. Qhov no qhia rau peb paub hais tias txawm yog peb yuav muaj teeb meem loj lossis teeb meem me, teeb meem zoo li cas los xij, los peb lub siab thiaj li tseem uas kaj siab tau thiab tsis ntxhov siab. Vim peb muaj Vajtswv yog tus uas yuav saib xyuas peb tej kev nyuaj siab ntxhov plawv los yog tej teeb meem ntawd rau peb lawm. Es peb raug los ces peb yeej yuav ntxhov thiab, tab sis peb yuav tsum paub tso rau Vajtswv thiab, rau qhov peb tseem ntxhov los peb yeej pab tsis tau peb li lawm. Es qhov koj tso siab rau Vajtswv qhov ntawd yuav ua rau koj kaj siab dua. Vajtswv yeej hais tias Vajtswv yuav ua rau koj kom tos Vajtswv lub sij hawm. Vajtswv txoj lus Vajtswv tau hais tias, Vajtswv paub tej uas Vajtswv yuav npaj rau nej, tej ntawd yog tej yuav ua kom nej lub neej zoo thiab vam meej, es nej thiaj li muaj kev cia siab rau yav tom ntej. Uas nyob rau ntawm phau ntawv Yelemis tshooj 29 nqe 11 txog 13 qhov ntawd. Thiab Vajtswv txoj lus tau hais ntxiv ntawm phau ntawv Nkauj thiab uas yog tshooj 37 qhov ntawd thiab, thiab tom phau ntawv Paj Lug thiab tom phau ntawv Mathais kuj hais txog hais tias kom muab txhua yam tso rau Vajtswv. Vajtswv yog tus uas yuav pauj lossis Vajtswv yog tus uas yuav coj yuav ua. Es yog li ntawd tso siab rau Vajtswv thiab tos Vajtswv txoj kev thaj yeeb uas Vajtswv yuav pub los rau peb uas loj kawg nkaus. Es txawm yog nim no peb ntsia tsis pom los peb muab txoj kev cia siab rau hauv Vajtswv, kev tso siab rau hauv Vajtswv. Tab sis mas ib hnub peb yuav pom tseeb thiab peb yuav nkag siab txog tej uas Vajtswv yuav pub rau peb thiab Vajtswv pab peb ntawd. Es peb lub neej uas peb ua lub neej hauv txoj kev ntseeg tso siab rau Vajtswv thiab vam khom Vajtswv, paub Vajtswv tsaug rau txhua txhua yam. Lub neej zoo li ntawd yog lub neej uas peb tab tom nrog Vajtswv ua ke. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus qhov no nws yog ib qho lus nplig siab, txhawb siab rau peb sawv daws, kom peb muaj lub siab kaj, muaj lub siab tus, es txawj ua lub neej vam khom Vajtswv thiab tso siab rau hauv Vajtswv, es tos Vajtswv lub sij hawm, Vajtswv yuav pab yuav teb thiab yuav pub rau peb raws li qhov peb cheem tsum ntawd. Es koj thiab kuv peb sawv daws ces peb yeej tos Vajtswv yam uas peb cheem tsum xav tau. Es tej thaum Vajtswv twb pub rau peb lawm los peb yeej tau thiab, tej thaum peb tseem tos los yeej muaj ib yam nkaus li ntawd thiab. Thov Vajtswv txhawb peb sawv daws txhua leej txhua tus lub dag lub zog ntawm peb tej kev nyuaj, thiab pab rau peb txoj kev ntseeg kom peb txawj tso siab rau Vajtswv, es peb thiaj li yuav tsis nyuaj siab dhau. Es Vajtswv txoj lus zaj peb kawm no muaj plaub yam uas kuv coj peb kawm uas hais txog yam ib yog kom peb sawv daws cia li zoo siab rau hauv peb tus Vajtswv, vim rau qhov tias peb muaj Vajtswv lawm, peb tsis tag txoj kev cia siab. Peb tus Vajtswv yog tus uas kov yeej lawm, peb txhua tus yuav kov yeej ib yam nkaus li ntawd thiab. Tswv Yexus tau hais tias, kuv twb kov yeej lub ntiaj teb lawm. Yog li ntawd, tus uas los cuag Tswv Yexus yuav kov yeej ib yam nkaus li ntawd thiab, tsis hais teeb meem txhua yam. Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Loos tshooj 8 nqe 31 hais tias, yog Vajtswv tuaj peb tog lawm, leej twg thiaj yuav tawm tsam tau peb? Yeej tsis muaj leej twg yuav tawm tsam tau peb ib yam nkaus li ntawd. Yog li ntawd, yog Vajtswv tuaj peb tog thiab Vajtswv pab peb lawm, peb yuav yog tus uas muaj yeej ntawm tej xwm txheej phem tej teeb meem ntau yam ntawd. Yam ob yog hais txog kom peb ua lub siab mos siab muag thiab hlub lwm tus. Qhov no yog peb kev ua neej hauv txoj kev sib hlub sib pab sib zam txim rau lub sij hawm uas peb tseem tos peb tus Tswv Yexus. Yam thib peb yog hais txog thaum peb muaj kev txhawj kom peb thov Vajtswv thiab qhia rau Vajtswv. Qhov thib plaub yog Vajtswv yuav pub txoj kev thaj yeeb hauv lub siab, kom peb thiaj li yuav muaj txoj kev zoo siab. Es plaub yam no yog plaub yam uas kuv coj peb sawv daws los sib cog kawm ua ke. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws rau Vajtswv txoj lus peb tau kawm dhau los no. Es kuv coj peb los kawm tso tseg li no xwb. Es yog muaj sij hawm lwm zaus peb mam rov qab los sib cog kawm Vajtswv txoj lus, sib txhawb dag txhawb zog rau lwm zaus dua. Es sawv daws nyob zoo. Thaum tseem tshuav sij hawm kom txaus tsis tawm txwv kev hlub. Yuav muab quaj puas rov yuav quaj puas, yuav muab quaj yawg rov yuav quaj yawg. Neeg yuav sib dlawg sib dleeg tsis paub txaj muag, vim dlaag ntxwg nyoog muaj kev nkaum rau lub dlaag ntxa. Yeej yuav nyuaj sab pwg tsis tsaug zug, nam txiv tub los tsis txawj sib hlub, yuav muaj kev sib cav sib tshem ntxub quas nag. Neeg yuav ua yeeb ncuab, phem paub phem tsis paub xav. Thaum ntawd hnub tsis tuaj hli tsis ci, yuav txom nyem quas ntsuag txhua txhua kev, yuav muaj kev ntshai kev nqhis rua txhua lub tsev, yuav tsaus ntuj nti tsis muaj qhov kaam lug paab dlawg. Yuav sib ntaus sib tua thoob qaab ntug, tua neeg nplaj tes tes rov tes ntseeg, yuav ncuab sib laug sib lug cuag li dlej ntwg. Thaum ntawd leej twg yog Vaajtswv tug lawv txhaj dlig? Txug thaum kws lug nplaj tej nuav kawg, Tswv Yexus nwg yuav rov qaab lug, nyob puag saum ib ntaag ntug tsuag tsag tsuag kev, txheej cov ntseeg hauv tsev, nub ntawd nwg yuav txog txij. Tsis txhob tos thaum nplaj tej ua zoo koob, mam le lug ntseeg. Vaajtswv yuav tsis kav leej, tsis lug yawg yawg, Vaajtswv yeej yuav muaj cai. Thaum ntawd txawm lug ntseeg los ntseeg yeej yuav tsis dlig. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no: Ib, peb tus Facebook yog Hmoob Radio. Ob, peb tus email yog hmoobradioFVBC@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmoob Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmoobradioFVBC.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.